Belbari RD Block amchini bising khopjak Gopaiparani chakrarok hangrai nok tanglaikha tabukni cherai baksa baksa sia obono no chiri chitini mukumurok no khawai naraknani bagui saimanani bagui no kami amchini cherai rok hangrai nok tamoni hin hangrai tongmani tamoni hin abono saimanina bagui no o Gopaiparani umor chakrarok borok chikap ralai nara ralai borok hangrai nok tanglaikha aro umor chakrarok simino aro tei kebo siklarok bo kwrui tabukni cherai rok o mukumurok no narok thoni situn teibo kaham ke saimanna hinui no Gopaiparani o umor chakrarok borok hangrai nok tangnani chenglaikha taklai bisini. Bo Gopaiparah bo area Belbari Eparo ngakaringya. siklarok tanglia agi rok khe sabuta Rogo hingke ko tabu tangnai rong no sikala puro tangi thangbai ta. tabo khe tangnai khe Tabu hingke ko tangnai kirikha bura rok tang phunu ko ba khali balin simi strai rok phono srengni mano haita. nong jora rok agi khata khakia Kini jora ro khaikya. nong jora rok khata khakia khakia tabo khe oro bura rok oro khe parao sarai rok tongna bulasa siklarok Tonggo strai rok bo khaya ta khayata ringya ta. to bura rok simi ma khakia ta bala khe taklai bahai hohom do ngjang nong jora tu je bura rok somah ke utsaho dei tanglai khan khe nong bukha ka bahai ma tong Bura rok sa haika tangi phunu kang ka ba tong thongmani khobor no. engke lukorok bahai belai kheno jajaka thanayo video oma hike nugui je burarok tang mane tabuk sujara khe bahai ma tong hanang je burarok je oma hike tang tong ha Tabu jora tikhe mane bura rok sa tang tong ka ba tong phujagin chongo.